Абон фӕссихор горӕт Цхинвалы Сомихӕгты уынгыл ӕрцыд ӕвирхъау цау. Ныккалд дзы цӕрӕн хӕдзар. Цар ӕртыдта ӕмӕ йемӕ рахаста сӕйраг къултӕй сӕ иу. Уыцы уысм хӕдзары уыд цыппӕрдӕсаздзыд сывӕллон кодта фынӕй. Стыр амондӕн аивӕрзт, ницы йыл ӕрцыд. Нӕ хӕдзар ныккалди. Мӕ хъӕбулы хъӕбул йӕ мидӕг афтӕмӕй фӕцӕйсӕфти. Мӕ аивӕрзтис фыдбылызӕй. Мӕ фӕндагыл сыдтӕн. Мӕ мад та бонича уыдис, афтӕмӕй расаст ӕмӕ фӕндагыл фӕкӕнӕм ӕмӕ фӕдзырдтой. Афтӕмӕй фӕцӕуын, ола Чунары хъӕуы мӕ фӕдзырдтой. Хъазӕрдӕм ныккалди. Мӕ афтӕмӕй фыдбылызтӕ фӕстӕмӕ раздӕхтӕн. Мӕ мады кӕмӕдӕр равзӕрст. Ӕрбацыдтӕн уырдӕм ӕмӕ хъӕбул нӕ уырндзӕн кӕм дӕ? Ӕвӕццӕгӕн сыхат фӕкодтой, хатыр бакӕнут афтӕ. Абон мӕ чызг уыди сом, уыцы хабар куы рцыди, уӕд фыдбылызӕй вӕрсти тыххӕй. Мӕ кӕд мидӕгӕй уыди мӕ чызг, уый мӕ фынӕй кодта, мӕ зохыстӕн магазинмӕ мӕм кӕугӕ разырдта, афтӕ хабар ӕрцыди. Сывӕллон мӕм хо разырдта. Мӕ лыгътӕ мӕ афтӕ мидӕгӕй уыди колдиуыл дарӕгы мидӕг. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕм ӕрцыд, уже шолосы сауӕм мӕнӕ ницы, ничи хуызон МЧС дӕр ӕрцыдис. Дыууӕ азы размӕ дӕр уыд МЧС, уӕддӕр ныззагътой сӕрнӕн нӕ бӕззы, фӕлӕ сыфӕм. Хӕдзары хицауы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый бирӕ хӕттыты бахатыд ӕмбӕлон структурӕтӕм. Цалдӕр азы размӕ сын сӕ уавӕр федтой Уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджытӕ дӕр, фӕлӕ арӕзт ницы мадзӕлттӕ ӕрцыд. Хӕдзары бинонтӕ нымӕцӕй сты аст адӕймаджы. Маирӕн йӕ фырт ныртӕккӕ ис Уӕрӕсейы фсады сконды Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы. Сыхӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ ацы ввахс бонты уыдон сӕхимӕ акӕндзысты, фӕлӕ зымӕджы къӕсӕрыл ӕнӕхӕдзар баззадысты ӕмӕ цы фӕуой, уый бинонтӕ нӕ зонынц. Мӕнмӕ сывӕллонӕй дӕр рынчынӕй дӕр тыххӕй йӕхимӕ ӕрцыди. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нын баххуыс кӕнут истӕмӕй. Ӕрцыд уӕхӕдӕг ӕй фенут, суавӕрты сӕрӕм, уыдон иуылдӕр ӕрцӕуӕт мӕ сӕ фенӕд. Мӕ сывӕллоныл сӕ цыппӕрдӕсыл сомыл хӕсджы цыппӕрдӕсыл Заикаева Анастасия Георгиевна. Сыхӕгты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕй бирӕтӕн сты сӕ хӕдзӕрттӕ ацы хӕдзары хуызӕн уавӕры, ома ӕрдӕгпырх цӕрынӕн чи нал бӕззы, ахӕм. Джиоты Оксана, Медойты Ренат, сӕрмагондӕй афӕлгӕстӕн.